Kórsetiwimizdiń búgingi miymanı júdá talantlı. Awıl menen qala, kóshe menen dala. Shet el qosıqların súyip tıńlayman. Sol insannıń arqasında usı qosıq sırların úyrenip, házirgi kúnde usınday qosıqlardı atqarıp kiyatırman. Keleshekte sol Golos, Golosqa qatnasıw. Golosqa qatnasıw niyetim bar.